Buku la Mormon. Utenga wolembedwa ndi dzanja la Mormon pamwala wochokera ku miyala m'magome ya Nephi. Chomwecho uwu ndi ulumikizi wambiri ya anthu aku Nephi ndinso gulu la anthu achilamani cholembera alamani amene ali mtundu wotsala wa ana a Israeli komanso wa Ayuda ndi amitundu. Chinalembedwa ngati lamulo ndi mwa mzimu wachinenero ndi wavumbulutso. Chinalembedwa kutsekedwa ndi kusungikira Ambuye kuti asawonongeke kufikira nthawiyo pamene mphatso ndi mphamvu za Mulungu zakumasulira kwa zinthu izi kudzakwaniritsidwe. Chitsekedwe ndi dzanja la Mormon ndi kubisikira Ambuye ndi kudzaonetsedwa nthawiyo kwa anthu mphatso ya Mulungu. Ndi cholumikiza ngati mlatho chimene chikuchokera ku buku la Elder, imene ndi mbiri ya anthu a mtundu wa Aheradi amene anamwazika ku dziko lonse lapansi pa nthawi imene Mulungu anasokoneza chiyankhulo cha anthu pa dziko pamene iwo ankafuna kumanga nsanja ya Babeli kukafika kumwamba. Bukuli linalembedwa ndi cholinga chofuna kuonetsera kwa otsala oyamba a Gerard mwa zazikulu zomwe Ambuye anachitira makolo awo ndi kuti adziwe za malonjezano a Ambuye ku mtundu wawo onse ndi kuti azindikire kuti iwo sanatayike kotheratu. Ichi chiyenera kuti chidziwikenso ndi Ayuda ndi amitundu a Helene onse kuti Yesu ndiye Khristu, Mulungu wachikhalire amene akudzionetsera yekha ku mayiko onse, ndipo ngati pali kulephera ndi iwo anthu okha osati Mulungu. Komatu anthuwa akufunsidwa kuti akhale opanda banga ngakhale podzayima ku mpando wa chiweruzo cha Khristu.